taux naaiv Suvarnabhumi International Airport, lorz dorngx check in. Janx camv haic wuov naaiv. Yaac ndau yaac mv hiuv, cingx daaih qangv yaac hlo, yaac jauv kouv nzengc, lorz mv buatc. Yiem wuov K nor, yie haiz K. JK nyei naaiv, mv ndau bung naaiv lorqc. Hiuv naaiv ndiouv haaix zanc naaiv check mbuo taux. Gorngv maengx mbuo taux, mbuo zuqc mangc gaax dongh haaix qongx oc. Bienx naaiv wuov Janx-Laauv nyei cingx daaih, Lao Airlines. Mv hlo naaiv faix nyei. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. Naaiv se lorh ndaix njiec Luang Prabang, mingh guaix ndiev. Number hnyouv nyei. Haav? 11 caux 11. Cingx daaih mv hlo, cingx daaih faix nyei. Naaiv 2 โมง daaih taux Luang Prabang. Naaiv mbuo jiez gorn nyei naaiv daaih mingh aqv oc. Ih zanc yie mbuo taux naaiv Luang Prabang daaih taux jienv wuov. Nyungc duqv nyei lorqc nor, maiv nyungc. Jienv nyei fun mbuo, ninh mbuo daaih dorh yie mbuo taux naaiv Luang Prabang, daaih zorqv jienv yie mbuo, daaih yie mbuo wuov, mingh lorz ga'naaiv nyanc liuz yie mbuo njiec ndiev Sainyabuli oc. Daaih fun lai feix dauh. Ninh daaih dorh yie mbuo. Naaiv zueiz jienv zuqc mangc mv buatc ninh nor, laaic gorngv maiv maaih mienh, baac cie haiz mingh. Dauh muoc fai dorc mv bei yiem ອຸດົມໄຊ daaih naaiv. Haiz wuov nziex faam waanc mbuo gorngv dorc fai nziex fai muoc mv bei oix daaih taux jienv mbuo mingh. Daaih mingh muangx, daaih nyei wuov muangx weiv. Taux jienv mbuo njiec ndiev Sainyabuli naaiv. Daaih faix nyei, mv baac niouv cie liouc nyei, cie hlo nyei mv baac. Mingh dorngc jauv naaiv fai? Naaiv gengh jorm deix nyei oc. Yiem cie zuqc haaix zuqc hanc nyei. Mbuo mingh lorz hnaangx nyanc dangh nor. Naaiv nzormc wuov jorqv hopv wuom oc. Hnangv nor naaiv mbuo laangc nyei laaix naaiv ndoqc hlen naaiv Luang Prabang. Bun mbuo daaih deix mbuo daaih naaiv nyanc hnaangx. Gen nyeic naaiv kungx hlauv naaiv oc. Longc hlauv zoux daaih. Naaiv huaav mungv laanh naaiv buatc maaih norm laanh naaiv longc hlauv zoux daaih. Deix nyanc hnaangx nyei ga'naaiv naaiv hlauv nzengc oc. Deix nyei menu hlauv. Laanh zoux duqv nzueic nyei wuov, mangc gaax ninh mbuo nyei lai-hnaangx. Longc hlauv zoux daaih. Mv zormx naaiv nyungc nyei. Daaih gaax duqv nyanc cing-doix. Naaiv dungz jaangh. Mv korqv naaiv maaih daaih kuv nyei. Doz haaix nyungc Doz naaiv orv yiem naaiv ndongc hnaangx gu'nyuoz naaiv. Mbiauz. Orv laamz. Deix nyei orv, deix naaiv. Maaih mbiauz. Maaih nyungc nyei. O, ga'kuv camv lorqc. ตัวเมืองหลวงพระบาง naaiv oc. Mv baac gaengh ndaaih haaix เมือง benx naaiv lorqc. Ga'nyiec nyei, mv baac lamh deix taux aqv. Hnangv naaiv mv baac cuotv ga'nyiec mingh hiuv haic oc. Naaiv bieqc mungv daaih naaiv, feix gorngv naaiv bieqc mungv, หลวงพระบาง daaih laanh nyei gorngv, nyei naaiv jangx feix gorngv เมืองมรดกโลก. Naaiv downtown, หลวงพระบาง naaiv downtown. ตัวเมือง naaiv. เมืองมรดกโลก เมืองมรดกประเทศลาวนะ จ้ะ ประเทศลาวไง ทั้งโลกเลย ทั้งโลกเลยนะ เมืองมรดกโลกไง หลวงพระบางนะ มรดกโลก Mbuo haaix dauh hiuv nor mbuo ganh daaih mingh bae nongc oc. Bae มรดกโลก naaiv. Haih gorngv mienh waac oc. Mienh waac yie haih gorngv, janx waac yie haih gorngv benx. Naaiv ba'zeix qiex camv nyei. Meih faix nyei mv baac naaiv cie liouc nyei oc. Nauz tengx aqv daaih orv sui nzengc. Nauz haaix bung naaic mv hnangv naaiv oc. Jauv yaac mv hnangv naaiv hec. Janx-Meigaa yaac geh daaih wuov, ndamc daaih รถถีบ yiem ndau. Ninh mbuo yaac diev duqv jorm. Jangx jangx siux siux gorngv hungh nyei biauv, hungh nyei dorngx, hungh dinc fai hnyouv fai. Maaih ga'naaiv daaih maaih benx เครื่องหัตถกรรม maaih ga'naaiv lungh nyei ga'naaiv ziouc baac mingh maaih. Haaix nyungc yaac maaih, la'maah horngh maanc ciangv. Mungv Longx caux Luangx Paa Baang oc. ประกวดนางสังขาร บุตรสงกรานต์ ประกวดนางสังขาร Daaih mbuo taux naaiv nduov. Taux naaiv nduov, daaih ตลาด nor, mangc dorh jienv mbuo daaih ตลาด nyei nor, muangx ตลาดมืด ตลาดภูซี mv zeiz ตลาดมืด naaiv ตลาดสว่าง Dongh naaic แจ่วบอง daaih naaiv muangx. Zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih haic. Muangx naaiv hiuv aac. Ngongh, la'gaaix hiuv dungz. Deix naaiv daaih ngongh deix oc. Maaih deix hiuv deix jienv domh jauv nyanc. Dungz nqaiv nor naaiv. Daaih naaiv mbuo longx nor daaih แจ่วบอง ไข่แผ่น ขนมขี้หนู Dungz nqaiv ขนม naaiv. Daaih mbuo taux naaiv daaih wuov, bieqc ga'cie kouv haic naaiv, dingh jienv naaiv hitv dangh kuonx naaiv. Yie naaiv jouh zanc mbuo wuov, ninh mbuo nzangv tor mbuo jiex naaiv Namh Korng Ndaaih saah? Namh Korng Ndaaih, nzangv tor mbuo jiex Namh Korng Ndaaih wuov oc. Wuov zanc naaiv zuqc nzangv, ih zanc naaiv mv zuqc, ninh mbuo jaax jouh daaih oc. Daaih mba'hnoi cuotv daaih baengh zorng. O, yie zuqc baaix dangh jienv nzung nyei mba'hnoi baengh zorng naaiv. Buatc mba'hnoi cuotv daaih baengh zorng, ziux njang buangh nzengc horngh, nzueic gauh yiem beiv tin-dorngh. Tin-dorngh nyei guoqv, mienh muoz maiv dungx simv go, maiv dungx gaengh hnamv mingh go, fai loz lomh nzoih nzuonx daaih. Yie naaiv mingh maaih 10 mong daaih taux biauv. Maaih 1 mong, 1 mong. Kaav deix lauh oc. Naaiv wuov แม่น้ำโขง naaiv oc. แม่โขง River naaiv dongh naaiv. แม่โขง River naaiv wuov oc naaiv. Namh Korng Ndaaih naaiv, mbuo mienh gorngv heuc Namh Korng Ndaaih. Namh Korng Ndaaih naaiv. Mbuo taux naaiv Namh Korng Ndaaih mbu'ndongx daaih yie naaiv gaav fangx. Bieqc ไชยบุรี daaih loh. Mv gaengh taux mungv daaih lorqc naaiv. Mungv hlen hnangv. Maiv gaengh ndopv nyei. Naaic ga'fei oix hnomv wuov ส้มแก้ว ndopv nyei fai? Naaic ga'nauz oix hliangv mbopv mi'aqv. Mbopv naaic. Dingh jienv maengx maaiz wuov, da'laatc maaiz mbopv mingh hliangv nyei, laatc gorngv naaic. Jiez gorngv im naaic. O, daaih gorngv buatc jiez gorngv im loh ih hnoi aac, ga'naaiv. Buo lo juqv lo. Mbuo jiex maaiz. O, njoux taux naaiv nyei dorc mbuo biauv daaih loh. Taux doix wuov biauv daaih ninh mbuo zouv duqv lai kuv gorngv mangc ga'naaiv. Daau yaac maaih, nyei lai daaih dongh naaiv loh. Ga'naaiv, jiou yaac maaih, orv yaac maaih, o, dongh deix aqv. Kuv haic naaiv.